Selamat siang, selamat jumpa kembali dengan kita nih untuk hiburan mancing kali ini di sekitaran parit-parit kecil di pinggir jalan tol. Salam sejahtera dari saya untuk hiburan mancing kali ini. Hiburan yang sederhana ini, kita coba mancing sepat kawan dengan kail 0,3 kecil banget lah. Bukan 0,3 sode ya, 0,3 biasa. Kita coba mancing sepat di sini kawan. Mudah-mudahan ada tarikan. Coba di sini nih, tidak dilama-lama kita coba dengan umpan cacing, terus kail 0,3. Kita coba di sini kawan. Tidak lupa salam sejahtera dari saya. Semoga kita semua selalu disehatkan, dibanyakan rezekinya. Amin. Seperti biasa kawan, umpan cacing. Nah, ini umpan cacing nih. Kita coba mancing ikan sepat kecil kawan, bukan sepat siem ya. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, situ aja kawan. Oh, kawan dapat langsung. Oh, iya. Oh, kawan. Aduh, lepas, Aduh, Oh, kawan ada lagi. Yo, tarik. Lumayan ganas-ganas kelihatannya nih sepatnya. Oh, kawan, bukan sepat ternyata. Lah, ikan betok kecil kawan anaknya. Kecil banget kawan. Kita rilis aja. Dirilis saja kawan. Kita umpanin lagi. Susah banget duduknya, aduh. Kita pindah agak ke atas kawan, susah duduknya. Kita coba sini nih. Bismillahirrahmanirrahim. Oh, dapat kawan. Iya. Oh, iya terus. Oh, dapat. Oh, kawan lumayan. Baru aja celom. Kita coba lagi kawan di sini. Ntar saya ambil air dulu nih. Susah pos. Oh, dapat kawan. Iya. Apa ini? Oh, betok kawan. 2 poin kawan. Lumayan lah. Cuacanya panas kawan. Saya akhiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.